Dyma Elan a Cam. Mae Elan a Cam yn llwglyd iawn. Mae Elan yn gofyn wrth Cam os ydio isio'n fynd i bicws. Mae Cam yn meddwl bod hynny'n syniad gwych. Mae Cam yn gofyn wrth Ceinan os yn count 2 brownie. Mae 4 brownie yn 1.80. Mae Cam ac Elan yn rhoi 5 pence ac yn cael 3.20 o newid. Mae hwn yn flasus iawn. Dyma Geraint. Mae Geraint yn teimlo'n llwglyd iawn. O na, beth sydd wedi digwydd? Trigi!